4, né? What's up, everyone? Welcome back to Gaming Curios, your home for the best Wild Rift videos on YouTube. My name is Twigger, and in today's video, we're gonna show you what 1,000 hours of Wild Rift experience looks like. So hit that like button, and let's get right on into it. Zhonya's Hourglass can only keep you safe from this Lee Sin for so long. Gotcha, bitch! He's in your mind! Aqui na live. Cali in my face, 20 feet. That's a draw. It. Oh my god. Pentakill? Oh, psych! Oh, Iraki Zoro! Iraki Zoro! Ooh! He's insane. Alright. Nice! That was nice. It's funny when people think they can run from a Fed vein. Wait. Hello? If you want. Inbound. เก็บได้หมด Is it just me, or does Diana seem pretty darn strong? You're unstoppable, double kill. You're dominating, ally slain. Triple kill, quadra kill. Baron Nashor has spawned. You're legendary, penta kill. You're... This is such a clean pentakill, and did anybody else see that charm on the invisible vein? Thank you.
shit! Public safety announcement. When Darius has his ultimate reset, run. Try me, bitch. Want to be more involved with us and Wild Rift? Be sure to join our Discord using the link in the description box below. Here we go! He's under attack. Dangerous. This one's fine. Can't touch this. Bye, Felicia. Ooh! Run, bitch! Run! Baron Nashor has... Here's how to not play Lux. También me tenía. Ah, no. Mira esta jugada. La torreta inferior está al lado. Asesinato doble enemigo. Fuera la play, ño. ¿Qué? Ayuda acá. No, Cali. No empezás a hacer late invade, por favor. Digo, invade, no empezás a hacer invade. El cara está muy bronco, limpa o wave a tempo antes que o Nexus caísse. Ah, o Rally senhora. Tá atrás do Biel, que a eliminação voltou pra correr. Fez pra linha corrigindo o Naruto, os dois bracinhos pra trás. Fugiu o Zed, enquanto aí salva a base e o Mainá. E foi pra cima, flashou. Opa! Te achei, queridinho. Ó, o GG. Gente. Whoa! Mikata ga taosaremashita. Teki o taoshimashita. Vai, dá o chase aí no pai, velho. Vai, dá o chase no pai, pô. Dá o chase no pai, caralho. Do lado. Boa. O que é isso aqui, mano? Do Pantheon? Esse cara. What? Não tô entendendo mais nada. Okay, this quirky escape from Akali is insanely clean. Nope. Tomar no cu, caralho, eu jogo muito. Aronga sumiu, a aronga dele sumiu. Ah, mano, flechou. Aurélio é. Filho da puta, me solta agora, desgraçado. Vou levar o bicho com. Aurora? Chupa! Fez aqui também, ó. Aqui, ó. Eu tenho flash. Marquei já.
tô sem nada, mas... Cancelei. Oi? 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 E aí, mano? Oi? Vai sumir, vai sumir, vai sumir. Caralho, tô sumindo, mano. O pinto, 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 pinto. Il barro che già filtra il 50%, lo sanno, vediamo, c'è il TP di Camille, sì, arriva ora, vediamo se provano lo steal, non ci riescono, l'ingresso di Amumu, c'è la kill di Leona, prova, vediamo Camille a farsi brome, non ci riesce, Viewgong ancora, gli viene arrivato la Guardian Angel, Diana... Diana, attenzione, vediamo. Garen prova a prendere Ziggs, non ci riesce. It was at this moment that Nathan knew. Non ci riesce. He fucked up. Viene ingaggiato da tre persone addirittura Ziggs. Lo uccide. Evelyn might just do a little too much damage. Sento come apaghiamo. Você está no killing spree. Nem sei o que é isso, Camila. Nem sei. Torre inimiga destruída. Torre inimiga destruída. One more time. Errou, otário! Caralho, viado! Rulado, rulado. Toma, morra, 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 morra. Não vai fugir, não. Morra. I got you, fam. Morra, morra. Vocês dois, seus lixos. Agora lá vem o mid, tá. Tô chegando no topside, véi. Não foi ainda ninguém morre antes de chegar. Ah, tá ligado, né? Tá ligado, né? Ah, tá ligado, né, papai? Tá ligado? Ah, baby, come on. Ready to see an insane Ezreal ultimate flash? Ho presa la prima volta che faccio bene. Okay. I commit with the package as well. There's the shout on top of it. Expand the W. It's gonna walk away. The goon squad is here. Oh, the double bite is so big beautiful. From floor. Josh and the rest of the boys can clean this one up. Teleport coming in right now.